kui̱ gaat da̱ŋ rɛw ti ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn. Kɛn gaat da̱ŋ rɛw ɛ tɔ̱ wa tuɔɔk riɛkdiɛn ɛmɔ tuɔɔkɛ kä wec in cual kɛ i̱ Juba. Ɛnɔ banɛ min daan lɛ rɔɔd gua̱th ɛn banɛ jɛ kuɛn. Rɛy wi̱i̱ kä Juba ŋa̱ckɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ci ɣöö la̱t thi̱n. Duŋ gaat ɛmɛ mi ku kɔn go̱r ɛn ɣöö banɛ lat ɛn ɛnɔ. Gaat da̱ŋ rɛw ɛ ti wa kɛ gaat ti ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn mɛn da̱a̱n ɛ näkɛ. Wa kɛn cikɛ jiɛɛr rɛy dhuaariɛn mi cual i̱ Dar es Salaam area kä Juba. Jɛn gua̱th dan cieŋ thi̱n ala kɛn thiäk kɛ lɔ̱ŋ, kɛ ala jɛn area diɛn ɛmɔ kiɛ jɛn dhɔr dan tekɛ thi̱n. Wa cikɛ cu jiɛɛn 100 meter mi kɛ dhɔriɛn mi thia̱k ɛlɔ̱ŋ, 100 meter thia̱k ɛlɔ̱ŋ cɛ nan. Wa mi cikɛ wä, ci kɛn thurbil wä jek cikɛ riɛn lath rɛydɛ, cikɛ riɛn cu ga̱k rɛy thurbil. Ɛn thurbil dan cikɛ riɛn ga̱k thi̱n, wa cɛ thil jiɔm kɛ kɔr kä mi ci kɛn nɛn kɛ ci kɛn kɛ gɛk. Ɛn gua̱th ɛmɔ cu jiɔm, cu dak, kä cu gaat tɔ̱ cu kɛ cu näk. Wa mi ca gaat ca kä go̱rɔ, kɛ tuɔɔkɛ kɛ jɛn Saturday pay wee bikɛ Sunday. Ɛnɔ, mi ca gaat ca kä go̱rɔ, ca gaat ca kä jek, kua wä jek kɛ cäŋ dɔ̱diɛn, mi ca thurbil ca jɛ wä lɛpɔ, ca gaat ca kä wä jek rɛydɛ, ɛ cikɛ li̱w, kɛ thil jiɔam. Alo thilɛ jiɔam mi yiëë kɛn kɛ jɛ. So, nɛmɛ ɛ mi ca kuɛn nɔ gaat tɔ̱ näk kɛ thil jiɔam, kɛ cäŋ 27 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2025 rɛy wec kä Juba, kä Dar es Salaam area, kiɛ residential, min te rɛy wec kä Juba. Min ku la luäk jɛ nɛ kɛn itin kɔn tin la Nuääri, ɛnɔ, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee yɛn luäk mɛ dee yɛn liŋ nɛy kɔn tin la dieth gan. Tëëkɛ ti ŋuan lɔ̱ŋ ti la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn kä kɔn kɔn Nuääri. Ɛn gua̱thdan ti thi̱n ɔ bi yiëk liŋ ɛn ɛmɛ, ɛnɔ, ciek wut, ɛnɔ, kä ŋi̱i̱c ɛn ɣöö ti kɛ gaat bi jɔw mɛ bi jɛ liŋ. Nuääri, ci kɛn gaat ci kɛn luäŋ kɛ mi rɔm kɛn kɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Tëë gaat ŋuan la jäli kɛ raar kɛɛli, bi gat bɛ jiɛɛn, dɔ̱ŋ bi rɔɔdɛ wä yuɔr yiëër, dɔ̱ŋ dee rɛ mua, dɔ̱ŋ dee ciötdɛ wä yiɛth ɛ duɔ̱ɔ̱r kiɛ mi riɛk ɛmɔ mi dee wä tuɔɔk ɔ. Wa ci kɛn gaatkiɛn ci kɛn kɛ ti̱i̱t. Ɛ dee kulɛ wä kä ala gat gua̱thdan ŋot ɛ kuɛ, go̱o̱rɛ jɛn wä ba jɛ ti̱i̱t. Mi cɛ di̱t thilɛ riɛk bi Kuoth ɛ yiëë kɛ ko̱r ɔmɔ thɔŋ mɔ. But mi ram mi di̱i̱t, mi ram mi tɔt, sorry, mi ram mi tɔt mi dɔ̱ŋ ŋot run kɛ kui̱ kɛ la ja go̱r nɔ cäŋ te ni yɛn kɛ run 10, run 20 ni la go̱r nɔ bi family kiɛ dieth kɛ bikɛ te kuak kuak kɛ jɛ bi kɛn jiök nɔ nɛmɛ cɛ gɔaa nɛmɛ gɔaa cu gua̱th mi tin rɛy kal. Ba ni tämɛ gat kɔn kɔn Nuɛɛri tekɛ raar la kuänh kɛn wi̱i̱ ca̱ri la wän kɛn lo̱k gua̱th mi dee riɛk dee wä tuɔɔk thi̱n run mi ci gat mi cɛ riɛk cɛ wä jek. Ba wä lar ni ɣöö ram mi da̱a̱n moc riɛk ɔ jɛn ba moc kɛ riɛk. Kä ji̱n dieth gatkä, ji̱n ci gat ci pal wä wi̱i̱ car rɔ, bɛ rɔɔdɛ wä yuɔr kä mi dɔ̱diɛn. Kiɛ cɛ jiɛɛr rɛy kal gua̱thdan ti thi̱n, especially rɛy rɛ̈ɛ̈k in gua̱th ɛmɛ. Mi ti gat mi ti rɛy kal kä jɛn ɔ cɛ jiɛɛn, dee ŋɔ̱a̱ŋ ni ba jɛ wä kidnap radadiɛn, kiɛ bɛ jɛ kɛp kɛ buɔ̱m. So go̱rɛ jɛn ɔ gat dee kɛ rɔm, dee kɛ guic dee kɛ te gua̱thdan ti naath thi̱n. Nɛmɛ dee ra kɛl mi dee wä kɛn i̱ diaal in kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱th ɛmɛ ɛn ɣöö canɛ luäk ɛmɛ canɛ jɛ thop kɛ kui̱ gan. A gaatdɛ kɛ guickɛ. Kɛ ɣöö gat mi cɛ jiɛɛn ɛ cɛr cɛr cɛ thuɔ̱k lar wi̱i̱ a moc ɛ rik gua̱thdan cɛ rɔ moc rik. Kɛ ɣöö kɛn kui̱c kɛn ŋuak thil mi ŋäc kɛnɛ. Ciɛ gaat ti ti ca rɔ la̱r rɛy thurbiɛlɛ. Gɛk kɛ rɔ rɛy thurbiɛl. Ɛnɔ, mëë ci tuɔɔk kɛ jɛn pay diɔ̱k ɛ pay wä. Jɛn Juba bä. Ɛnɔnɔ kä South Sudan. Mëë ci tuɔɔk ala gaat wa cikɛ jiɛɛn. Cikɛ rin ɔ gak rɛy thurbiɛl la pi̱w kap. Thurbil ɛmɔ, ɛnɔ gat kɛl tëëkɛ run 5 mɛ rɔ̱diɛn tëëkɛ run 8. Cu kɛn thurbil yɔ gak thi̱n, thurbil pi̱i̱ni. Okay? Cɛ tuɔɔk bä mëë thaar ɛnɔ. Dɔ̱ŋ mi ci raan mi ben däk thurbil bɛ thurbil bɛ ba̱ny raar, dɔ̱ŋ cɛ bɛ gɛk, ɛn gua̱th ɛmɔ bi gaat bikɛ lɔ ben, bi kɛn thurbil lɛl ciɛ dee kɛn lɛp yɔm cɔr lɛp bi run ɛn wä rɛc bi rɔ gak rɛc, ɛn nɔmɔ no̱o̱ŋ ɛ rik. So, yɛn ɛ kɔn tekɛ thurbiɛli, go̱r jɛ ɛn ɣöö dee yɛn ka gɛk, ɛ nyɔk bä. Di yɛ rik kɔ̱kiɛn kɔn dee gaat jek di yɛn ka ti̱i̱t ɛmɛth. So nɛmɛ dee nyuak a yɛ kɛɛl kɛ kui̱ child safety.